nüüd me ootame esimest haiget uues haiglas, täiesti ajalooline hetk, tead sa. Ja esimene vend oli kuulihaav, kuulihaav kõhukoopasse, suur rasvik pitsund välja sealt. Ja kuul oli jooksnud sisse, võtnud kusejuha ära. Soolika auke oli ka igasugused, need on nagu peanuts. Aga siis ma näitan sulle, kuidas... See on nüüd, neer on siin vasakul, eks ole, ja see viib põide, eks ole, kusejuha. Ja ta oli selle, see on nii harva nähtav vigastus, et kuul oli purustanud kusejuha, mille me see ära lappisime. Mis sest kuulis saab? Ja, me jätame, me ei lähe kunagi kuulile järgi, kui ta ei ole kergelt kätte saadav. On olemas situatsioonid, kus kuulile minnakse järgi. Näiteks kuul silmas, tavaliselt tuleb silm koos kuuliga välja. Number kaks, kui kuul on liigeses ja tekitab liigese haiguse, tekitab artroosi pärast. Kui kuul on naha all, kosmeetiliselt segav ja tekitab sümptoome, valu haigle, võetakse välja. Kontroversiaalne on, kas minna kuulile järgi, mis on ajukelmete läheduses, jooksnud läbi kõhukoopa, läbi soolika ja jäänud lülisambasse ajukelme lähedale seisma. Kas see kuul on bakteriaalselt kontamineeritud ja võib tekitada ajukelme põletiku? Ja selle kohta on mitmed uuringuid ja enamus uuringuid ütlevad, et ei ole suuremat riski ajukelme põletikuks. Ja seoses nende uuringutega me enam ei lähe nendele kuulidele ka järgi, mis on lülisambas ajukelme läheduses. Nii et need jäävad ka. Nii et meil on väga vähe on hetki, kui me läheme kuulile järgi. Need inimesed elavad pärast siis, kui elu suudetakse päästa veel aastaid kuulidega. Jah, seni kui elu jagub, on ka kuulkehas. See ei näiteks, sega? Ei sega. Näiteks on ju teise ilmasõja veterane on nähtud, kes on ka, eks ole, ei mindud kuulili järgi, mis jäi kopsu. Ja on niisugused anekdootilisi juhuseid, kus need veteranid pärast see kuul erodeerub kopsust bronki ja ta köhib välja kuuli. Niisugused anekdootilisi juhused on olemas. Kuidas need inimesed lennujaamades hakkama saavad näiteks? Nad peavad endale hankima tõendi, et... Kas te annate tõendi? Jah, haigla annab selle kohta tõendi, et tal on võõrkeha on tal kehas, metallvõõrkeha. Kui me räägime Eestis traumatoloogias, siis räägitakse luumurdudest ja sellistest parandamistest, aga tundub, et sa tegeled siin ka lausa ju südamekirurgiaga. Meie traumakirurgina ütleme, ühendriikides me opereerime absoluutselt kõiki välja arvatud ortopeediat ja neurokirurgiat. Me lõikame kõiki veresooni, või tähendab parandame kõiki veresooni, parandame südamevigastusi, parandame kopsuvigastusi, absoluutselt kõike. Sa pead valdama kogu keha. Jah, ja kui sa töötad, ütleme, sellise mahuga keskuses, nagu on Los Angeles County haigla, siis sa näed neid traumasi ja sa pead olema võimeline ausalt öeldes opereerima igas keha osas. Ja? Mis tunne on hoida inimese südant käes? Ausalt öeldes mõte on see, et teda ruttu käest ära panna, et ta jääks lööma. Et kui ma võtan haavatud südame kätte, siis mu esimene mõte on see, et ma saaks ta kiiresti ära parandada ja tarnida tagasi keskseinandisse ja panna see rinnakorv kinni, olles kindel, et see vigastus on korrektselt parandatud. Aga kui ei saa? Kui ei saa, on võimalusi ka, nagu me nimetame, on termin damage control, mis on siis tähendab nagu vigade parandus, et sa mõtled järgmise astme peale, mida edasi teha. Südame vigastuste parandamiseks me kasutame ka proteesmaterjale, mida on võimalik, nagu ma enne mainisin, õmbluste tugevdamiseks on võimalik kasutada. On võimalik ka minna kunstvere ringe peale, mida traumas küll vähe tehakse. On võimalik, kui ütleme, parandad südame haava ära ja tekib südame puudulikus, on võimalik panna, nagu nimetatakse, kontrapulsaator, mis on aordisisene palloon, mis aitab südame pärgarterite verevarustust parandada. Millised on kõige raskemad traumad? Kõige raskemad traumad on... Loomulikult südamevigastus, aordivigastus, suurte veresoonte vigastus. Südamevigastuste surevus on üldiselt 85%. Enamus nendest jäävad surevad ennem, kui haiglasse jõuab haige. Kui ta jõuab haiglasse,
vererõhuga, mis on mõõdetav, nendest elab üle 6-70%. Nii et kui haige tuleb sisse, tal on vererõhk, me päästame enamuse. Aga me ei näe väga paljud, kes surevad ja lähevad otse lahkamiskambrisse. Väga vähe aordivigastusi elab üle. Südamevigastuste juurde tagasi. Südames on 4 kambrit. Kõige parem koht vigastuse saamiseks on parem vatsake. Parema vatsakese sein on 4 mm umbes. Rõhk, vererõhk on madal paremas vatsakeses, kuna kopsu vereringe rõhk on madal. Mis tähendab seda, et 4 mm seina ja madal rõhk, ta ei tekita tamponaadi. Tamponaad on, kui veri purskab südame vigastusest välja ja täidab südame koti verega ja süda ei saa enam laieneda, ei saa enam südame mahtu tekitada, minuti mahtu tekitada ja süda lihtsalt jääb seisma, läheb fibrillatsiooni ja seiskub. Nüüd, nii et parem koda on kõige parem. Kõige halvem vigastus südame koti siseste struktuuride mõeldes on südame koti sisese aordi vigastus. Sein on 1 mm, hästi kõrge rõhk. See täidab kiiresti südame koti verega, tekib tamponaad ja süda seiskub. Järgmine on vasak vatsake. Vasak vatsake on paks, umbes 1,2 cm, aga väga kõrge rõhk. 120 mm elavõbeda sammast on rõhk vasakus vatsakeses. Ja ka vasaku vatsakese vigastused on väga kõrge surevusega. Ja seal vahel on kodade vigastused. Nii et kui valida, siis parema vatsakese noahoop. Kui valida, siis jutumärkides. Ja kui valida. Ja mida üldse ei tohiks valida, see on siis perikardi sisene aordi vigastus. Ma vaatan inimese keha nagu objekti lõikuse ajal. Seal on struktuurid, mis vajavad parandamist. Seal on teatud sammud, mida tuleb teha, et sinna jõuda. Ja sa kaotad ära selle subjektiivse mõtte, et ma töötan inimesega, ma töötan nende objektide, asjade, õmblustega. Ja sellel ajal ma ei mõtle selle peale, et see on inimene, kellel on lapsed, kes elab oma elu. See on objekt minu jaoks. Pärast seda, kui ta on üle elanud selle, siis tulevad need subjektiivsed mõtted sinna juurde. Kui need subjektiivsed mõtted oleksid pea, siis oleks väga raske tööd teha arvatavasti. Nad nagu ei täida kohta lõikustoas. Ja. Ma tean seda, et ma teen õige asja nimel seda tööd. Ma parandan neid asja üks, asja kaks, asja kolm. Ma parandan õige asja nimel. Aga mul ei ole aega mõelda tema sotsiaalse elu peale või mis juhtus. Ma vaatan objekti. Kõige raskem case, neid juhuseid on väga palju olnud ja väga paljud lõpevad ka traumajärgselt surmaga. Nii et raske on nagu öelda, et see on läinud hästi, kui juhus on lõppenud surmaga, aga raskemad traumad, mis üle on elanud, mul on meeles üks haige aasta tagasi, oli saanud 13 noahoopi rinnakorvi ja kõhukoopasse. Tal oli vasaku kopsu vigastus, südame vigastus, parema kopsu vigastus, mõlemad vahelihased, mõlemad diafragmad, vasaku neeru arteri vigastus, õõnes veeni vigastus. Ja me opereerisime teda 3 korda see öö tunniste vahedega. 3 tundi esimene lõikus üritasime peatada veritsust mitmest kohast, kus kohast verd lahmas, tagasi intensiivravi osakonda, uuesti lõikus tuppa, uus katse peatada veritsus, tagasi intensiivravi osakonda, käsimini 3 korda edasi tagasi. Ja kui me olime teda nii mitmel korral opereerinud, lõpetasime viimase lõikuse, oli vererõhk, oli 50, ta oli 4 vasopressori peal ja ma olin täiesti kindel, et ta ära sureb. Täna on see mees kodus, täiesti normaalse ajufunktsiooniga. Tal on paar soole fistlit, aga ta elab täisväärtusliku elu ja elas üle selle. Nii et me põhimõtteliselt me ei anna kunagi alla. Seni kui süda jääb seisma.
mõtlen mitu korda selle juhuse peale, et oleks võinud, ma mõtlesin see öö, kui ta oli kolm korda lõikustoas käinud, ma olin annud talle 80 ühikut verd, 60 ühikut plasmat ja ma vaatan seda neli pressorit, perfusiooni masinates tuleb neli pressorit ja vererõhk on 50, ma mõtlesin, et ma keeraksin kinni aparaadi, aga ma ei teinud seda ja nagu näha, ta elas üle. Tunned ka, et sa tegid imet? Ma tunnen nagu, ma analüüsin neid nagu, mida ma tegin õieti, mida ma oleks pidanud paremini tegema. Mul on teen omad järeldused, mida ma järgmine kord ei tee või mida ma teen. Iga juhus nagu õpetab. Usud sa imedesse? Ma ei usu imedesse. Ma usun, et inimese organism töötab teatud reeglite järgi. Vahest toimub imesid. Ma võin jutustada ühe ime näiteks. Vanas haiglas üks 60-aastane mees, kes oli hüppanud alla viiendalt korruselt ja saabus südameseiskusega. Ja tehti torakotoomia, avatud südamemassaaž, aordiklemm peal. Samal ajal tuli sisse teine südamevigastus kõrval voodisse erakorralise meditsiini osakonnas. See süda oli seiskunud, selle 60-aastase mehe süda oli seiskunud, kogu tiim läks uue südamevigastuse juurde ja hakkasid seda opereerima. Koristaja läks puhastama põrandat selle haige juurde, keda esimesena opereeriti ja vaatas üle serva kardina tagant ja nägi südant löömas. Ja ütles siis tiimile, et kuulge, et te olete küll aordi klemmi peal, aga süda hakkas taas lööma ja tiim läks tagasi ja nad said selle südame käima ja see süda jäi käima ja see mees kirjutati haiglast välja. Ja vahest usu nimedesse. Ja. See haige oli saanud kuulihaava eelmine õhtu, mis sisenes lõualuust, läks läbi kaelast ja sisenes paremasse rinnakorvi ja välja. Et kuulid liiguvad vahel siit? Ei, ta läks otse trajektooriga. Läks sisse, läbi kaela, rinnakorvi ja välja. Nii, ja massiivne veritsus vigastusest kaelas. Ja mu kolleeg opereeris teda eelmine õhtu, tegi nagu me nimetame damage control ehk vigastuste piirangu ja sai klemmi peale unearterile, pani sinna shundi sisse, mis on nagu kummivoolik, mis on protees veresoon, mis pannakse oma veresoone sisse ja seotakse ta sinna ligatuuridega kinni ja ta töötab nagu kunstveresoon. Ja ta on avatud tavaliselt 24 tundi. Ja kuna unearteris on väga kõrge rõhk ja hea vool, siis see veresoon, või ütleme, protees veresoon, töötab hästi 24 tundi. Järgmine hommik uuesti lõikus tuppa selle haigega, nagu siin näha, on haavani lahti tehtud, see haav on olnud pakitud öösel. Ja nüüd on näha, kuidas see shunt töötab siin. See on unearter, pea on siin pool, rinnakorv on siin pool. Siin on see kummi voolik, mis töötab nagu protees veresoon. Veel kord näha see. Ma olen võtnud shundi välja, õmmelnud siia protees veresoone ja kuna kaela unearteril on nii hea vool, seal ei teki ummistust isegi proteesi puhul, me paneme proteese kõikidele suurtele veresoontele välja arvatud kaugemale kaenlast ja mitte ka kaugemale põlvetagusest arterist. Kõik suured teised arterid, nagu reiarterid, neeruarter, kui vaja on, on võimalik kõik proteesida.